Merhaba, Hobby Garden oynatma listesinde kuluçka makinesi, ev tipi kuluçka makinesi yapımı, özellikleri, malzeme listesi. Kuluçka makinesi kendimiz bir köpükten yapıyoruz. Bir köpük kutumuz olması gerekiyor. Bir tane fan olması gerekiyor. Fanımızı bilgisayarcılardan alabiliriz. Ben 5 euroya aldım. Biz yurt dışında olduğumuz için aynı zamanda bir ısı algılayıcı ve nem algılayıcımız olması gerekiyor. Ve bir gözetleme penceremiz, küçük bir çamımız olması gerekiyor. 2 tane ampul yatağımız olması gerekiyor. Kartonumuzun altına saman veya talaş, ilk baştan 1 veya 2 tane su kabımız olması gerekiyor. Evet, ısı algılayıcımız bu. Hem nem algılayıcı hem ısı algılayıcı. Bu bataryaların falan elektrikten çalışmıyor. Bu güneş enerjisiyle veya lambaların ışığıyla çalışan bir aparat, ısı algılayıcı ve nem algılayıcı. Evet, boksumuzu bu şekilde gözetleme penceremizi yaptık. Isı algılayıcımızı yerleştirdik. Fanımızı yerleştirdik. Kablo bağlantılarımızı ayarladık. Bu arada adaptörümüz 12 wattlık adaptör. Fanımızı 12 Watt'ta çalıştırıyoruz. Yüksek bir hız seviyesi. Benim fanım büyükçe. Siz daha küçüğünü alma imkanınız varsa küçüğünü alabilirsiniz. Yoksa bu büyüklükte biraz büyük geliyor. Benim 4'te 3'ünü kapatmak zorunda kaldım. Ani ısı düşüşleri oluyor. Küçük bir bilgisayar aparatı size yeterli olacaktır. Evet, göründüğü üzere elektrik dağıtma aparatımız 12 wattlık elektrik veriyoruz. Bu şekilde kuluçka makinemizi hazırlıyoruz ve üst kapağını kapatıyoruz. Yumurtalarımızı yerleştiriyoruz. İsterseniz otomatik vlog alabilirsiniz. Ben yurt dışında bulunduğum için alamıyorum. Yumurtalarımızı her gün bir kere olmak şartıyla elden alt üst çevireceğiz. Bu şekilde de yetebiliyor. İlk denemem bu. Çiftçiler çıkarsa sizlerle paylaşacağım yeni bir videoda çiftçilerin çıkma anını. Deneyeceğiz, bakalım olacak mı? İlk kuluçka makinesi yapımı Hobby Garden için. Evet, Hobby Garden'ımız var. Neden tavuğumuz olmasın? Yumurtamızı neden kendimiz, çiftçilerimiz neden kendimiz çıkarmayalım? Evet, bu kafayla yola çıktık. İlk kuluçka makinemizi kendimiz yaptık ve deneyimizi başaracağız inşallah. Yumurtalarımız bunlar. Üstünü kalemle işaretledik. Bir işaret koyabiliriz bu şekilde. Ve yumurtalarımızı çevirirken karıştırmayalım diyen, bir gün siyah üste gelecek şekilde, bir gün beyazı altta gelecek şekilde yumurtalarımızı alt üst çevireceğiz. Her gün çevirmemiz gerekiyor. Ta ki son güne kadar nem oranı %55 olması gerekiyor. Isı derecesi, ısı aralığı en az 35 derece üstü 41 derece arasında olması gerekiyor. 35 derece 41 derece arasında olması gerekiyor. Üstüne çıkmayacak, altına da inmeyecek. Bu aralıklarda gidip gelecek. Nem oranının %55 olması gerekiyor ilk başlarda. Sona doğru çiftçi çıkmaya yakın son hafta %70'e nem çıkması gerekiyor. Nemi ayarlamamız gerekiyor. Evet, ev yapımı hobi olarak kuluçka makinemiz bu şekilde. Yumurtalarımızı dizdik. Fanın karşısına yumurtalarımızı dizmeyelim. Çünkü üzerleri kurur. Kenara fandan geri olsun. Boş alanda olsun. Evet, su kabına yakın lambaların altına su kabını koyalım. Eğer nem yüksek olmuyorsa yumurtalara yakın su kaplarını koymamızda fayda vardır. Evet, ev yapımı kuluçka makinesi bu şekilde. Isı aralığını görüyorsunuz. 37 olması gerekiyor en az. 35'in üzerinde, 35'in altına inmeyecek. 35'in üzerinde 41 dereceye kadar bu aralardan gidip gelmesi gerekiyor. Sabitlenmesi gerekiyor. Nem oranı düşük şu anda çünkü kuluçka makinemiz yeni.
Isındıkça nem oranı yükselecek. Eğer yükselmediği sürece sürekli nem takviyesi yapmamız gerekecek. Kuluçka makinesi hobi olarak yapmamız bu şekilde. Hobi kartını oynatma listesini takip etmeyi, bu kuluçka makinesinin diğer bölümlerini de yayınlayacağım. Çiftçi çıkma aşamasını, bakım aşamasını ve üretim aşamasının sürekli sizlerle paylaşacağım vloglarımı bu şekilde takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yemek tarifleri Hobi Garden oynatma listesinde bulabilirsiniz. Bahçeye dair, sebzeciliğe dair, çiçekçiliğe dair bilgileri vermeye devam edeceğim. Hoşça kalın, takipte kalın, esen kalın. Çiftçiler çıktı mı görüşmek üzere, paylaşacağım. Büyük bir zevkle sizlerle çiftçilerin gelişimini, çıkmasını, besleme aşamasını sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın, takipte kalın, esen kalın.